Askerlik yaptığınızı düşünün. Haber gelmiş ve bütün askerlerle birlikte içtima alanında bekliyorsunuz. Komutanlarınız dikkat diyerek sizi esas duruşa geçiriyor ve kıpırdamamanızı söylüyorlar. O sıralarda uzaktan paytak paytak yürüyerek gelen tümgeneral rütbesindeki komutanınız alana geliyor ve size emir vermeye başlıyor. Evet, bu ana kadar her şey normal. Ancak askerliğinizi Norveç'te yapsaydınız muhtemelen karşınıza şirin bir penguen gelecekti ve tam da bu anı yaşayacaktınız. Şövalye 3. Nils Olaf'tan bahsediyor. Kendisi bir kral penguen. Norveç Kraliyet Ordusu'nda tümgeneral rütbesine sahip. Norveç'te hem kadınlar hem erkekler zorunlu askerlik yapıyor. Bu NATO üyeleri için de bir ilk. Dünyanın sonuna yönelik hazırlık da yapıyorlar. Videoda Svalbard'daki kıyamet deposundan da bahsedeceğiz. Ordusu nasıl yapılanıyor, hangi ekipmanları üretebiliyor, yabancı ülkelerden savunma sanayisine yönelik araç satın alıyor mu? NATO'nun Baltıklarda genişlemesinden sonra Norveç'te askeri olarak neler değişti gibi soruların cevaplarını arayacağız. İçeriye geçmeden önce minik bir ricamız var. Videoyu hazırlarken ben ve ekip arkadaşlarım uzun saatleri kapsayan bir araştırma ve kurgu süreciyle ilgilendik. GZT'ye katılarak ve abone olarak bizlere destek olursanız çok mutlu oluruz. Modern Ordular serimizin bu bölümünde soğuk bir iklime konuk oluyoruz. Norveç ordusunu ele alacağız. Ben Sinan Bakioğlu. Hazırsanız başlıyoruz. Ordunun yapısıyla başlayalım. Ülkede hem kadınlar için hem erkekler için zorunlu askerlik var. Bu NATO üyesi ülkeler için de bir ilk olarak harp tarihindeki yerini alıyor. Erkek vatandaşlar için 17-44 yaş aralığındakiler tercih ediliyor. Kadınlarda ise 18 yaşını doldurmak yeterli. Sadece 2000 ve sonrası doğumlular için bir yükümlülük. Erkekler ve kadınlar için silah altındaki süre 12 ile 19 ay arasında değişiyor. Kadınlar bu süreyi tamamladıktan sonra terhis oluyor. Ancak erkekler ilk 12 ayını 19-28 yaş aralığında tamamlıyorlar. Daha sonrasında 35, 44, 55 veya 60 yaşını doldurmadan 4-5 yenileme eğitim dönemine katılarak eksik kalan süreyi bitirmek zorunda. Buradaki amaç iş gücünde uzun süreli kayıp yaşatmamak ve takvimler devrilirken gelecekte silah altında hazır olan birey sayısını artırmak. Başkomutanlık makamında Korgeneral Ingrid Margrethe Gerde bulunuyor. Kadrosu Savunma Bakanlığı'nda olmasına rağmen ülkedeki en yüksek rütbeli askeri personeldir. Ordu 5 kuvvetten oluşuyor. Bunlar Kraliyet Kara Kuvvetleri, Kraliyet Deniz Kuvvetleri, Hava Kuvvetleri, Anavatan Muhafızları ve Siber Savunma Kuvvetleri. Bütçesinin gayri safi yurt içi hasılaya göre dağılımından bahsedelim. 2020-2024 arasını ele alacağız. 2020 yılında %2, 2021'de %1.7, 2022'de %1.5, 2023'te %1.8 ve 2024'te %2.2'lik pay ayrılmış. Bunun 2023-2024 yıllarında NATO'ya İsveç ve Finlandiya'nın dahil olmasıyla Norveç'in de güvenlik tehdidinin artması sebebiyle olduğunu düşünüyorum. Ordunun asker sayısına göz atalım. Yaklaşık 17.185 aktif personel var. Bunun 8.873'ünün ve Penguen Tümgeneral Nils Olaf'ın kara kuvvetlerinde, 4.009'unun deniz kuvvetlerinde, 3.650'sinin hava kuvvetlerinde, 1.205'inin siber güvenlik kuvvetlerinde olduğu tahmin ediliyor. Svalbard'daki kıyamet ambarına geçiyoruz. Kuzey kutbuna 1300 kilometre uzaklıkta, bir dağın 130 metre derinliğinde insanlığın tarımsal geleceğini koruyan bir kale yatıyor. Dünyanın dört bir yanındaki gen bankalarından gelen tohum örneklerinin yedeklerini saklayan bir tesis olarak inşa edildi. 26 Şubat 2008 tarihinde resmi olarak açıldı. Haziran 2025 itibariyle yaklaşık 6200 bitki türü ve 1.35 milyon tohum örneği barındırıyor. Uluslararası Pirinç Araştırma Enstitüsü'nden pirinç tohumları, Suriye'den kuraklığa dayanıklı buğday türleri, Peru'daki Quechua çiftçilerinin kutsal patates çeşitleri ve Afrika'dan baobab gibi yerel ağaç türlerine de yer veriliyor. Bir yerlerde sorun yaşandığında buradan yeni tohumlar tedarik edilebiliyor. Örneğin Suriye İç Savaşı sırasında Halep'teki Ikarda Gen Bankası tahrip oldu. Svalbard'dan alınan tohumlar Lübnan ve Fas'ta yeni gen bankaları kurmak için kullanıldı. Tohumlar her biri ortalama 500 tohum içeren hava geçirmez 4 katmanlı alüminyum paketlerde saklanır ve mühürlü kutular içinde -18 santigrat derecede muhafaza edilir. Tohumlar kara kutu sistemiyle saklanır. Yani sadece yatıran kurum kendi tohumlarına erişebiliyor. Diyelim ki Türkiye ters açan lalelerinin tohumlarını burada saklıyor. Başka bir ülke yetkilileri bu tohumlara erişemiyor. Ancak Türkiye'de ters lale sıkıntısı başlarsa buradaki tohumları çekerek yeni bir ekim dikim süreci başlatabilir. 2023'te sanal bir tur başlatıldı. Böylece halkın tesisi dijital olarak keşfetmesi sağlanıyor. Bu tohumlar küresel bir felaketten sonra insanlığa ikinci bir şans verebilir mi sorusunun cevabını siz değerli izleyicilerimize bırakıyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Şövalye 3. Nils Olav isimli Kral Penguen'den bahsedeceğiz. Her şey 1961 yılında Norveç Kraliyet Ordusu'nun Edinburgh askeri törenine katılmasıyla başladı.
Teğmenlis Egelyen hayvanat bahçesindeki penguen kolonisine hayran kaldı ve 1972'de Norveç Kraliyet Ordusu'nun bir pengueni resmi maskot olarak kabul etmesi için uğraştı. Bir penguenin kabul edilip maskot haline getirilmesi, Norveç'in Arktik ve soğuk iklimli olan bağını sembolize ediyor. İlk penguen 1972'de onbaşı rütbesiyle başladı. Zamanla rütbe atlayarak güncel durumuna geldi. Arada aynı isimdeki iki sevimli kral penguen hayatını kaybetti. Norveç'in askeri geleneklerine eğlenceli bir yaklaşım katıyor ve dünya çapında dikkati çekiyor. Üniformalı askerler arasında denetleme yapıyor ve küçük bir kılıçla geziyor. Askerlerin yanından geçerken gerçekten inceleme yapan bir komutan gibi ağır adımlar atar ve etrafındakileri süzer. BBC, CNN ve The Guardian gibi uluslararası medya kuruluşlarında da haber oldu. Ordunun kullandığı ekipmanlara geçelim. Kara kuvvetleriyle başlayacağız. Anti-tank silahlarıyla giriş yapalım. Sınır komşusu İsveç'ten Carl Gustav geri tepmesiz silah bulunuyor. Amerika ile ortaklaşa geliştirilen M72 Lav silahı da kullanılıyor. NM72F1 versiyonu orduda kullanılıyor. Toplam 100 parça ve 546 parça füzesiyle FGM-148 Javelin silahı da envanterde. Taşınabilir hava savunma sistemi olaraksa tek model bulunuyor. O da Polonya'dan satın alınan PPZR Piorun. Ana muharebe tankı olarak iki model tercih ediliyor. Leopard 2A8NOR ve Leopard 2A4NO kullanılıyor. İlk tanktan 2023 yılında 54 adet sipariş verildi. İkinci tanktansa 88 adet kullanılıyor. 8 tanesi Ukrayna'ya hibe edildi. Piyade savaş aracı olaraksa komşu İsveç'ten CV90 ailesine ait araçlar satın alındı. 218 adet yer alıyor. 2024'te yeni siparişler verildi ancak sözleşmedeki gizlilik maddesi sebebiyle adet duyurulmadı. Zırhlı personel taşıyıcı modellerinde de İskandinav esintisi görüyoruz. Ancak farklı ülkelerden alım da söz konusu. İlk olarak Finlandiya üretimi SISU-XA serisi kullanılıyor. 2024 itibariyle 75 adet bulunuyor. Almanya'dan ACSV G5 modeller de tercih edildi. 2027'ye kadar 44 adet teslim edilecek. İlk araçlar kullanıma alındı. Gelecekte de kullanılması için ek siparişler geçildi. Amerika'dan M113 serisine ait araçlar da kullanılıyor. İlk ürünler 1964'te envantere alındı. Günümüzde modernize edilerek görevlendiriliyor. Kimyasal, biyolojik, radyoaktif ve nükleer saldırılara karşı olarak Batı Almanya'dan satın alınmış Fuchs 1A8 araçlar bulunuyor. Ayrıca 2010 yılında Almanya'dan ATF Dingo model 20 adet satın alım yapıldı. Bunların 10 tanesi Ukrayna'ya hibe edildi. İtalyan şirket Iveco tarafından üretilen LMV serisine ait 2, 3 ve 4 versiyonları yer alıyor. Toplam 169 adet. 14 adet 3. versiyon araç 2022'de Ukrayna'ya hibe edildi. Ek olarak Birleşik Krallık'tan 24 adet Supacat HMT Extanda araç da satın alındı. Topçu ve obüs ünitelerine geçiyoruz. Kundağı motorlu topçu ve top ikmal araçları tamamen Güney Kore'den geldi. Topçu ünitesi olarak K9 ve IDAR'ler bulunuyor. 28 parça envanterde. İkmal içinse K10 modeller tercih ediliyor. Aralık 2024'teki son sevkiyatla sayıları 14'e yükseldi. Araç içine entegre edilmiş havan sistemlerinde de iki farklı dış alım var. İlk olarak İsveç'ten satın alınan CV90RWS Multi BK model güncel olarak 24 adet yer alıyor. Diğer havan sistemi ise M113'lere eklemlendirilmiş NM204 araçlardır. Hava savunma sistemlerinden bahsedeceğiz. Burada çok uluslu ortaklıklar görülüyor. NASAM 3 modeller Norveç ve Amerikan işbirliğiyle üretiliyor. Nomads'larsa Norveç, Alman ve Amerikan ortaklığıyla geliştirildi. Dronlarla kara kuvvetlerini noktalayacağız. Bir ekipman hariç diğerleri Amerika'dan satın alındı. PD-100 Black Hornet nanolar küçüklüğüyle dikkati çekiyor. Ortalama olarak eşek arısı boyutunda. Norveç'in kendi kapasitesiyle geliştirip ürettiği bir drone. AeroVironment RQ-11 Raven, RQ-20 Puma ve Wasp 3'ler ise Amerika'dan tedarik edildi. Lockheed Martin tarafından üretilen Indigo 3'lerden 10 adet kullanımda. Gelecekte sayı 30'a yükseltilecek. Son olarak Skydio X-10D model dronlar sipariş edildi. Gizlilik sözleşmesi gereği adet sayısı paylaşılmadı. Deniz kuvvetlerine geçiyoruz. Çok sayıda Norveç üretimi deniz aracıyla karşılaşacağız. Ancak dış alımlar da yapıldı. İlk olarak ULA sınıfına ait 6 adet taarruz denizaltı kullanılıyor. 1988'den itibaren envantere eklendi. Almanya ve Norveç tarafından ortaklaşa üretildi. İspanya'dan Fridtjof Nansen tipi fırkateynler satın alındı. 4 adet bulunuyor. Korvetler ise tamamen Norveç tarafından üretilen Sigjold sınıfına ait araçlar. Toplam 6 adet kullanılıyor. Devriye ve hızlı müdahale teknesi olarak 3 farklı model tercih ediliyor. İlk olarak İsveç'ten alınan CB90 sınıfı 6 adet tekne envanterde. Hızlı devriye içinse İsveç üretimi IC-20M serisi bot kullanımda. Ayrıca Norveç'in kendi kapasitesiyle geliştirdiği Goldfish 36 model sert şişme bot da tercih ediliyor. Mayınlara karşı tedbir gemileri olarak 3 farklı model yer alıyor.
Nordkapp model mayınlara karşı koruma tedbir gemisini Norveç kendi imkanlarıyla geliştirip üretti. 1 adet görevde. Oksoy sınıfı gemi ise mayın avcılığı görevlerinde kullanılıyor. 2 adet envanterde. 1995 yılında ikisi de suya indirildi. Son olarak Alta sınıfı gemi ise mayın tarama görevleri için tercih ediliyor. 2 adet kullanılıyor. İkisi de 1996 yılında envantere eklendi. Norveç üretimi olan Kongsberg 2X Hugin model insansız deniz aracı da sualtı görevlerinde bulunuyor. Hava kuvvetlerine geçiyoruz. Tamamen dış alım yapılmış. Taarruz uçağı konusunda tek araç var. O da 52 adet F-35 Lightning II. Toplam 52 adet bulunuyor. Deniz devriye uçaklarında da tek araç yer alıyor. Amerika'dan P-8 Poseidonlar görev yapıyor. Toplam 5 adet. Nakliye uçağı olaraksa C-130J Super Herküller kullanımda. Güncel olarak 4 adet mevcut. Bell 412 helikopteri genel maksatlı görevlerde bulunuyor. Sikorsky SH-60 Seahawk'lar da devriye ve antidenizaltı alanlarında kullanılabiliyor. İtalyan şirket Agusta Westland tarafından üretilen AW-101'ler de genel maksatlı görevler ve arama kurtarma görevlerinde tercih ediliyor. Norveçli askeri pilotların eğitimlerinde ise İsveç'ten alınan Saab MFI-15 Safari uçakları destek sağlıyor. Ülkenin geliştirdiği önemli askeri projelerden bahsedeceğiz. Bu bölümde hem Norveç'in kendi kapasitesiyle ortaya koyduklarından hem de farklı devletlerle yapılan işbirliklerinden konuşacağız. Savunma kapasitesini modernize etmek ve Arktik bölgesindeki stratejik çıkarlarını korumak için çeşitli askeri projeler yürütüyor. En önemlisi hava kuvvetlerini modernize etmek için F-35 entegrasyon programı başlatıldı. Eldeki F-16'ların tamamı F-35'lerle değiştirildi. Yaklaşık 10 milyar dolarlık bir harcama yapıldı. Mevcut ULA sınıfı denizaltıların yerine yenilerini almak için Type 212CD denizaltı projesi de devam ediyor. Almanya ile ortak geliştirilen Type 212CD denizaltıları 2029'dan itibaren envantere eklenecek. Toplam 6 adet sipariş edildi. Maliyeti yaklaşık olarak 5 milyar dolar. Böylece gelişmiş stealth yani gizlilik teknolojisi ve havadan bağımsız tahrik kapasitesiyle Arktik'te operasyon kabiliyetini yükseltmek istiyor. NASAM sistemleri de modernize ediliyor. 2024'te 440 milyon dolarlık yeni sipariş verildi. Teslim edilecek versiyonların sensörleri ve füzeleri de güncellenecek. Arktik'e özel önem atfediliyor. Buradaki Rus tehdidinin önüne geçebilmek için Evenes hava üssü genişletiliyor. Ayrıca F-35 ve P-8 Poseidon uçaklarının iniş kalkış için hazırlık yapılıyor. Kara kuvvetleri konusunda özel bir tehdit olmaması sebebiyle yürütülen yeni bir proje yok. Çünkü sınır komşularıyla sorunu yok. Bu bölümü Norveç'in Arktik'teki gözü F-35'ler Rusya'nın hamlelerine karşı ne kadar etkili sorusuyla tamamlayalım. Cevaplarınızı merak ediyorum ve yorumlarınızı bekliyorum. Norveç'in sınır ve askeri problemlerinden bahsedeceğiz. Genel olarak barışçıl bir ülke olsa da bazı sorunlar söz konusu. Detaylıca ele alacağız. Özellikle Arktik bölgesindeki jeopolitik gerilimler ve Rusya ile komşuluğu nedeniyle problemleri var. Norveç, Rusya ile yaklaşık 200 kilometrelik bir kara sınırını ve geniş bir deniz sınırını paylaşıyor. İki ülke de Arktik'teki buzulların erimesiyle petrol, gaz ve ticaret yolları için rekabet ediyor. Rusya, Kola Yarımadası'nda nükleer kapasiteli Kuzey Filosu'nu konuşlandırıyor. Bu yüzden Norveç tarafından 7/24 gözetleme faaliyeti yürütülmek zorunda. Ayrıca Çin'in Arktik'te bir liman satın alma girişimleri vardı. Ancak henüz sonuca ulaşılamadı. Karşı hamle olarak Norveç, NATO'daki katılımını artırdı. Örnek olarak Cold Response tatbikatına katıldı. Arktik'teki sahil güvenlik devriyeleri ve F-35'lerle istihbarat toplamaya yöneldi. NATO'nun kuzey kanadında stratejik bir üye. Ancak 2017'de bir NATO tatbikatında Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hedef gösterildiği bir skandal yaşandı. İki ülke arasında diplomatik gerilim yaşansa da sorun daha sonra çözüldü. NATO'nun İskandinavya'daki son büyük genişlemesinden sonra Norveç'teki askeri değişimi konuşacağız. Finlandiya 4 Nisan 2023'te, İsveç ise 7 Mart 2024'te NATO'ya resmen katıldı. Bu, NATO'nun 1990'lı yıllardan bu yana en büyük genişlemesi oldu. İki ülkenin NATO'ya girmesindeki en büyük etken Rusya'nın Ukrayna ile savaşa başlaması ve Baltıkları da tehdit etmesiydi. Rusya'nın 2022'de Ukrayna'yı işgali Norveç'in güvenlik algısını değiştirdi. 2024'teki Trident-Jungtur tatbikatı ile lojistik ve seferberlik durumunda hızlı intikal kabiliyetlerini test etti. Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya katılmasıyla Norveç bu ülkelerle ortak hava ve deniz devriyeleri başlattı. İsveç'in Gripen uçakları Norveç'in F-35'leri ile birlikte Baltık hava sahasına görev yapmaya başladı. NATO, üyelerinden gayri safi yurt içi hasılalarının en az %2'sini savunmaya ayırmalarını istiyor. Bu 2035'te %5 olarak değişecek. Norveç 2023'te bu hedefe ulaştı ve 2024'te harcamalarını %2'nin üzerine çıkardı. Ayrıca tam seferberlik kapasitesini 70.000'den 90.000'e çıkartacak. Rusya'nın GPS sinyal bozma faaliyetlerine karşı siber savunma yatırımlarını artırdı. 2024'te NATO'nun siber savunma merkeziyle entegrasyon da artırıldı. Ayrıca elindeki Patriot sistemleri için de ek mühimmat sipariş etti.
Amerika Birleşik Devletleri'nden 9 adet HH-60W helikopteri için 2,6 milyar dolarlık bir anlaşma imzalandı. Almanya'dan Leopard 2A4 tanklarının modernizasyonu için ek 2A7 tankları da sipariş edildi. Güney Kore'den alınan K-9 obüslerinin sayısı 2024'te artırıldı. Editör yorumuyla videoyu tamamlayalım. Ordusu modern savaş koşullarına ve NATO standartlarına uygun. Hava kuvvetlerindeki değişim trendini de önemli buluyorum. F-35'lerin alınması ve kendi kapasitesiyle geliştirdiği füze sistemleriyle ön plana çıkıyor. Rusya ile kara sınırı olması sebebiyle kara kuvvetlerine de ağırlık veriliyor. Svalbard'daki kıyamet ambarı ülkedeki tarımsal varlıkları garanti altına alıyor. Sevimli bir penguen orduyu yönetebilir mi? Şövalye 3. Nils Olaf, Norveç'in gizli silahı mı sorusuyla noktalıyoruz. Video bitti. Fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım. Bu tarz daha fazla içerik için GZT'ye katılmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Askerlik yaptığınızı düşünün. Haber gelmiş ve bütün askerlerle birlikte içtima alanında bekliyorsunuz. Komutanlarınız dikkat diyerek sizi esas duruşa geçiriyor ve kıpırdamamanızı söylüyorlar. O sıralarda uzaktan paytak paytak yürüyerek gelen tüm general rütbesindeki komutanınız alana geliyor ve size emir vermeye başlıyor.